Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Baithang hasteni kokno kaham khe sawi manya khe kaisa kuchuk Tripura hwnwi chini Tripura ha sinijagwi man glak. Bangla kok bai simi kuchuk berengni Tripura ha wngwi manya hwnwi sakha rwng montri Ratan Lal Nath. TRI tei Tripura Naiphil tei Hukumu Tangkhor bai luajijak phil 41 Kokborok salno rwgwi 1 January 24 salmari Agartala ni Town Hall o kaisa koklom panda songchajakha. O panda January 24 tei 4. Hasteni ha ol montri Narendra Debbarma chati musungmani bisingtwi o panda chengsawi rwkha. O panda o narwai okra wngwi manjakha rwng tei kerong bedekni montri Ratan Lal Nath, Tripura hamkrai tei bolong bedekni montri Mebar Kumar Jamatia, Higher Education Department ni tangphang Amit Shukla, TRI ni tangphang Sunu Debbarma tei kubun ograirok. Tripura hasteo Hindu, Khristan, Muslim, Buddho juda juda tongthar bai gwdalai tongnai borokrokno khobwi jotoi 37 rasai borokrok tongo. Chikonsa Tripura ha 1949 bisio Bharat ha kotor bai kwthaui kaisa haste hwnwi sinijakmani ulni simi Kokborok kokno pirsaui rwkha tei Kokborokno hamjaknairok o kokno swrwngwi mankha. Tabuk Kokborok kok bai school, college rogo degree course wngwi phwrwngjagwi tongo, haini bai Kokborok kok kaisa dophani borokno sinimung rwo hwnwi saimankha. Aphuruni simi juda juda bedego Kokborok bai rwng phwrwngnani najakha. Haste haphang Kokborok kokno school, college rogo thai rwmani pher wngkha kok swrwngmani bisingtwi elemno chwngsarwi tubunani. Hasteni Kokborok kokrwbaini swikwrwngrok o kokno phatar hasteni simi kubun ha kotor rogo bo twlangwi thangkha borokni swimungni bisingtwi. Phil 41 Kokborok salno rwgwi koklom pandao kok narwk thini rwng montri Ratan Lal Nath sakha. Yapharmani bagwi. এটা ছিল দৌলত আহমেদ এবং মোহাম্মদ ওমরের লেখা 1897 খ্রিস্টাব্দে প্রকাশিত ককবরক মা, আবার ককবরক মা। যতটুকু আমি জানি, এখানে যারা সাহিত্যিক আছেন, বুদ্ধিজীবী আছেন, ভুল হলে বলে রাখবেন। এবং ককবরকের প্রথম উপন্যাস লিখেছেন, so far my knowledge goes, Sudhanva Debbarma মহোদয়। ককবরকের বর্তমানে ছড়া, কবিতা, উপন্যাস, নাটক, ছোট গল্প, প্রবন্ধ সবকিছু রয়েছে। এবং সুধন্য দেববর্মা, শ্যামলাল দেববর্মা, নগেন্দ্র জমাতিয়া, নন্দকুমার দেববর্মা, চন্দ্রকান্ত মহাশয়, নরেশ চন্দ্র দেববর্মা, হরিপদ দেববর্মা, অতুল দেববর্মা মতো লেখকদের লেখার মাধ্যমে কিন্তু ককবরক ভাষা ও সাহিত্য আজ অনেক উচ্চাসনে আসে। আরো রয়েছে, আরো আমি যতটুকু আমি নাম জানি বললাম। ককবরক ভাষা সাহিত্য উন্নয়নের জন্য শুধু ককবরক ভাষীদের পাশাপাশি বঙ্গভাষীরাও কাজ করছেন। তাদের মধ্যে উল্লেখযোগ্য কিছু নাম আছে, যেমন সাহিত্যিক লেখক রয়েছেন শান্তিময় চক্রবর্তী, কুমুদ কুণ্ড চৌধুরী, নিতাই আচার্য, স্নেহময় রায়চৌধুরী, মনোরঞ্জন মজুমদার, প্রভাত চন্দ্র দত্ত প্রমুখ। আপনারা জানেন যে শুধুমাত্র একটা জিনিস মনে রাখতে হবে, muito narwkna nanganw, hohom dodom khai Kokborok sal palaima bai simi Kokborokni hamari wngya. Kokborok kok tei Kokborok baino kaham khai kuchugo tisana khai Kokborok sanai sikla siklirok Kokborokno porithani tei swithani teibo agagwi ma phainai. যতক্ষণ পর্যন্ত এগিয়ে না আসবেন, কিচ্ছু লাভ হবে না। এই জন্য আজকে আমাদের আজকে অনুষ্ঠান, কালকে প্রায় 8 থেকে 10 হাজার, কালকে বিগ র‍্যালি আমাদের, আজকে আমাদের অনুষ্ঠান সেমিনার, এখানে তিনজন এমিনেন্ট পার্সন আছে যারা সেমিনারে অংশগ্রহণ করবেন, আর অন্যরা অংশগ্রহণ করেন, বিভিন্ন বিষয় রয়েছে। তো এখানে মনে রাখতে হবে, যতক্ষণ পর্যন্ত না যে ককবরকভাষী ছেলেমেয়েরা রাজ্যে বর্তমানে, আপনার জানা থাকতে হবে, প্রথম শ্রেণী থেকে এমএ পর্যন্ত এই প্রথম সিদ্ধান্ত নিয়েছে, মাধ্যমিক থেকে মাস্টার ডিগ্রি পর্যন্ত, মাধ্যমিক থেকে মাস্টার ডিগ্রি পর্যন্ত বোর্ডের পরীক্ষায় ককবরকে সর্বোচ্চ নম্বর প্রাপক একজন ছেলে এবং একজন মেয়েকে প্রতি বছর পুরস্কৃত করা হবে। এবার এই সরকার এটা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে, যাতে ছেলে মেয়েদের মধ্যে এর প্রতি আকর্ষণ বাড়ে, এবং দেওয়া হবে নগদ অর্থ এবং স্মারক। এবং এছাড়া এবার থেকে আমরা আরেকটা জিনিস করছি, রাধামোহন ঠাকুর ও অলীন্দ্রলাল ত্রিপুরার নামে দুটো স্মৃতি পুরস্কারও আমরা চালু করছি। ককবরক ভাষা ও সাহিত্যের উল্লেখযোগ্য অবদানের জন্য এই পুরস্কার দুটি এবার দেওয়া হবে। এবারই প্রথম রাধামোহন ঠাকুর স্মৃতি পুরস্কার পাবেন শ্রী নরেশ চন্দ্র দেববর্মা এবং অলীন্দ্রলাল ত্রিপুরা স্মৃতি পুরস্কার পাবেন শ্রী নন্দ কুমার দেববর্মা। এটা সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে। এবং সবচেয়ে Tripura hasteo Debbarma, Riyang, Jamatia, Koloi, Murasing, Rupini, Nuatia, Tripura, Uchui o kaichuku dophani borokrok Kokborok kok sao. Abono karwi Kokborok sanai dopharok kubun haste tei kubun ha kotor rogobo tongo hwnwi sakha Tripura hamkrai bidikni montri Mebar Kumar Jamatia. Pandao kok narwk thani bo sakha. Chwng sai mano chini Kokborok onek dwgwi thangkha chwng recognize mamani, state language wngmani, phiyaba chwng bibhinno karone chwng obono chwng aswk unnoti khlai maya, develop khlai maya. Chwng chini hano torjakma swk, dophano torjakma swk, chini bhasha language belai kotor, very sensitive issue. Nijini kokno twi, nini mani kokno twi chwng onek kwchwng lai mano. Chwng nugo chini bhasha no chwng nugo. Chwng nini Bangladesh pasapasi no nugo borok. Borok Bangla bhasha ni bagwi borok bwswk thwi kosok kha, bwswk borok abo andolon khlai kha. Chwng to khlaiya kho. Jekunu jati, jekunu gusti unnoti wngmaya, agoi thangmaya. Nwng nini kokno, nini mani kokno jere sinang important rwi hang khlai. Chwng tamni develop hamba. Onek borok sao, Tripura belai high literacy rate. Ang saino sorkari toitho prai 97%, 98% literacy rate phu chwng. Chwng sigi tongkha phu. Ang khe se individually ang sao, baikto ang sao, ang abo manai namaya. 98% literacy rate Tripura o. Bahai khe wngkha. Nijino chini Kokborok tak boino chwng mosi ma poriya. Exam chwng ma suiya. Chwng board exam chwng ma riya. Chwngno recognize ya chini Kokborok. Ei chwng chwng hai hap rwmaya kho. Script no tei chwng ta gondrong tong kho. Boni bagwi takhuk bukhurok. Chini borok kwbangma kok salai mano. Kok mangani belai kwrwng chini borok. Kok songkhani belai kwrwng. Kintu sothik ko chwng asol jinis chwng samung khlai lai maya. Joto problem ni kok samano. Kintu solution ni kok hwnkhe chini borok sanai kwrwi. Ang gorbo khe samano. Chwng prai 8 mas, 9 mas chini sorkar phaimani. Chwng Kokborok eight schedule khaina bagwi chwng logo logo pass khai kha parliament o tobani chini cabinet meeting o. Bigoto sorkar pass khai kha ble. Kok sri sai tongo, unnoti kok sai tongo. Nini even chini ang political kok samaya, the reality bastob kok samasi. Chini Jiten Babu parliament kok sao, eight schedule bagwi. Nini cabinet pass khe khlai kha. Bigoto sorkar pass de khlai kha cabinet o. Nwng khai parliament kok sakhe wng hai da. Step by step se ma dok nai. Nwng cabinet pass ma khlai nai, assembly pass ma khlai nai, tarpor nehor thangma thangma sanai. Nwng swkang assembly pass khlai gra swkang. Chwng assembly pass khlai kha. Tamo chini sanai scope tongo. Chwng Kokborok eight schedule khaina bagwi chwng logo logo pass khlai kha parliament o tobani chini cabinet meeting o. Bigoto sorkar pass khai kha ble. Kok sri sai tongo, unnoti kok sai tongo. Nini even chini ang political kok samaya, the reality bastob kok samasi. Chini Jiten Babu parliament kok sao, eight schedule bagwi. Nini cabinet pass khe khlai kha. Bigoto sorkar pass de khlai kha cabinet o. Nwng khai parliament kok sakhe wng hai da. Step by step se ma dok nai. Nwng cabinet pass ma khlai nai, assembly pass ma khlai nai, tarpor nehor thangma thangma sanai. Nwng swkang assembly pass khlai gra swkang. Chwng assembly pass khlai kha. Tamo chini sanai scope tongo. Tabuk electronic media ni jug. Tabuk nini internet ni jug. Internet ko nwng tamno fit khainai ba? Bobono nwng fit khainai internet o? Nini stock se kwrwi hwnkhe, bandar se kwrwi hwnkhe. Chini porolekha o a kokho prothom to balyo sikha. Chwng je chini cherai phuruni chini buma bupha tongo balyo sikha. Abo se chini po aromong bwle. Abono balyo sikha wngnani jagao Abo Kokborok bai wngna tongmani bwle. Tobo se ekta khub olokhoniyo bishoy wngkha, 1903 salo aphuru jokhon shikha bebostha khub kom, Pathshala. Aphuru Khowaini Pathshala o ekjon chhatro Gobindo Tripura, abo to Debbarma thepajaya kho. Gobindo Tripura bo Pathshalani chhatro britti mankha 1903 o. Ate Gobindo onek tongma khamo aphuru. Gobindo Tripura hai bohu tongma khamo bwle. Jodi porasonani abo phuarjak kha hwnkhe 1903 o Gobindo Tripura masano. Aboni pore to nini phaikha Jonosikkhani jug, abo simi tei phuru phaibai. Khe aboni ageni je somosto chini laibuma ba history je hinmai mani. 1617 Khristabdo o Delhi ni Somrat Aurangzeb Maharaja Gobindo Manikya no Pharsi bhasha bai je forman swi rohormani. Abo chini gourab le, Tripura ni gourab. Bo totong itihas. Japan o thangwi chini oroni sengkrak soinorok British ni wngwi thangwi Japan joi khaimani aboni itihas. Kaman chumuni ni Hussein Samani kaman ni itihas. Sabo se tukha. Se swijak Kokborokni laibuma o bini itihas o. Aboni bagwino tabuk emon ekta jug sokphaikha, tabuk wngkha nini globalized community ni jug sokphaikha. Global community ekta abo sokphaikha, ekta thumjao phai sokphaikha. Oro jara chhatro chhatri ebong kwtal jugni je sikla chalai, borok wngkha tabuk sudu Tripura ni nagorik liya, Bharat ni nagorik liya, borok nini multinational, global community ni nagorik bo thangsokha. O jagao nini multilingual bini command nango. Multilingual command. Chini oro chwng simaboddo tamo? Chini simaboddota Bangla, Kokborok pura Bangla, ake Hindi, ake Ingreji, mantwi maya tei kisa. Aswk se chini bwle, chwng kebo saida bai Malayalam bai kok de saiman. Na Telugu bai saida man, Russian, German, France, aborok bai kok bai chwng saida man, kha thangkha chwng aro. Multilingual ma wngnai, ekoi bhabe nijini Kokborok, nijini matribhasha, abono chorcha ma khainai. Tabukni dino chwng nugo, ani angsuk chwng boni kokno saono. Oro Kokborok samani slai Ingreji sana se bisi bo dokho. Nogo pojonto. Nogo bo nini Kokborok ni ma salai je communication media ma khainai bile. Bangla bhasha bo haino ta Kolkata ni, Kolkata ni rok tamo tabuk Bangla no pogwi thangwi tabuk Hindi bai se. Ha, kahan jaoge? Ha, othocho bo ekjon Bangla bhasha bhashi. Bo Bangla no avoid khai bo sanga, Hindi no khai te bo torjago bo. Sealdah station, Howrah station thangla, Bangali se Hindi se bisi sao. Ei manosikota. Ang na te akorson ba. Karon aborok wngkha majority segment of population ni baksa, abono saka khai ani teibo kaham wngo, ang gorbo mano. Okay, so why you have to forgot your own mother tongue? Phil 40 Kokborok salno rwgwi luajijakmani pandao hasteni juda juda school, college ni swrwngnai swrwngnaijwksongno phaimani mokolo kwlaikha. January 4 Salmari o Citizenship Amendment Bill pass no kasuna rwgwi choba khaimani Pohor Debbarma TSF Binodia rok bai guli kokjagwi sak derakha. Haini bai bono GB sak hamnogo tubu phano sak nainai rok jat khaya khe tonkha. Sak nainai rok salsnini ulo se bini sakni guli karikha. Haini bai Pohor Debbarma tabuk phano sak hamya kho tei bo kha khamjagwi sakha. মানে এই বিল্ডিং এ যাইও না, নিচে, নিচে। আরো আগে, আরো আগে, মা রাস্তাটা দাঁড়াইছে, তুমি রাস্তার উপরে দিয়ে আইও। মা রাস্তাটা দাঁড়াইবো। Sogwi donogwi tongo. Yakung yapha tola rok ching ching wngwi tongo ta. Hwnkhe sori tongthokya. Ahai wngwi tongo. Doctor rok bo check up khai phiya. Miyan theke phaimani doctor rok phaiya. Aswk time phaiyano hai phaiyano mani phaiya ta doctor rok. Miya ba nwng tola ko operation khaimani pore tola twlangmani. Miya khe tamo khe tisaka saka o? A tisamani khe saimaya. Thaini tu phaio. Hwnkhe olo babu song sungmani saka sep phainani naio hinwi sao. Miya khe ni sori buka barijak han samana o. Miya onek khe barijak sori. Kuno jotono call khaina khe, bobo sao phaina, nai phaina, hai nai phaina. Sabo phainai phaina, sabo ang thik khaina hinwi ang ma kapha miya. Donumani jotono sori soijak khaimani. Donumani kono bithi rok dor phaikha, am pore phai. Bithi rok kono ya, ang si just pan si tong nai kaisa bori, donumani bori sai nakha. Hwnkhe olo bo call khaio, bo call khaio, phainai wngkha kaisa doctor nurse Eleni bung Debbarma. Bo phainai donumani bori, injection kongsa ri rwkha ta. Nakhai sori da kwchangma, kwchango tei lumo am thik ang to. Kwchangmani lumani aswk ya, ang kwsa dunogo. Hwnkhe yakung yapha tola chiching chachang, chiching chachang, chiching chachang wngkha. Doctor jora, doctor ni je tisamani pore kuno naiphaima kwrwi kho? Kon phano naiphiya kho, kon phano omo operation khaimani, kon phano khulugwi bo tangwi bo naiphiya kho ta. Mairok chai mankha, hairok chai mankha, mane twirok nung mankha ni aborok kuno Aborok kon phano swngpaiya, kon phano swngpaiya. Abono. Hasteni BJP haphangni umor talchi kamani ulo FCL ni bisingtwi hukbar khainairokno chubana bagwi kwbang rangmari bai mai phalnani chengwi rwjakha. Pha sal Agartala ni Muktadhara Auditorium o 2018 bisini simi wngmani jatiyo bukta salo rwgwi kuthumwi kok salaimung panda tei swngmungni batalaimung panda luajijakha chamung bedek tei sodor bwkhaksini naimwthangni bwkhaktwi. Oro phai manjakha chamung bedekni montri Manoj Kanti De, MLA Ramprasad Pal, bwkhakste tangphang TK Raino khobwi tei kubunrok. Lukurokni nangmani manwi tei chamungno twi resini kaham sepsa mana bagwi Bharatni haphang bokhorok 1918, Lukurokni nangmani manwi tei chamungno twi resini kaham sepsap mana bagwi Bharatni haphang bokhorok 1986 bisini 14 December o lukurokni bagwi Kreta Surokha kerong swnamkha. Chamung bedekni montrino khobwi kubun nograirok chati mwswkmani bisingtwi panda chengwi rwkha. Jatiyo bukta salo kok narak thani chamung bedekni montri Manoj Kanti De sakha. নির্বাচনী যে আচরণবিধি, সেগুলি বলবৎ থাকায়। তো মূল অনুষ্ঠানটি হয় কমলপুরে 28 ডিসেম্বর 2018 তারিখে কমলপুরে বড় হল ঘরে প্রায় 1500-এর উপর প্রতিনিধি সেখানে অংশগ্রহণ করেছিলেন এবং খুব সুন্দর অনুষ্ঠানটি সেখানে সম্পন্ন হয়েছে। সাধারণ মানুষ উপকৃত হবে এবং তাদের মধ্যে আমরা সেই বার্তাটা পৌঁছে দিতে পারবো যে দপ্তর ক্রেতা তাদের স্বার্থ সুরক্ষা না হলে দপ্তর কি কি আইন রয়েছে আমরা আমাদের হাতে এবং আমরা তাদের বিরুদ্ধে কি ব্যবস্থা গ্রহণ করতে পারি। তো আজকে food, civil supplies এবং কনজিউমার অ্যাফেয়ার্স দপ্তর বিগত 10 মাস আন্তরিক এবং নিষ্ঠার সহিত আমাদের কর্মকাণ্ড জারি রেখেছি। আপনারা জানেন যে বিগত 10 মাসে প্রধানমন্ত্রী উজ্জ্বলা জ্যোতি যোজনা প্রকল্পে আমরা 2 লক্ষেরও বেশি এলপিজি কানেকশন দিয়েছি। এবং লক্ষণীয় বিষয় যে একটা সময় আমরা দেখতাম এই রাজ্যে গ্যাস বিতরণ নিয়ে প্রায় সময় সমস্যা হতো, পত্রিকাতে নিউজ হতো, গ্যাস নেই, লম্বা লাইন, কালোবাজারি হচ্ছে। আমরা 2 লক্ষের বেশি কানেকশন দিলাম, তারপরেও কিন্তু রাজ্যে গ্যাসের ক্রাইসিস হয়নি। এটা নতুন সরকারের একটা বড় সফলতা বলে আমি মনে করি। এই দপ্তর গণবন্টন ব্যবস্থাকে শক্তিশালী করার জন্য আমরা ন্যায্য মূল্যের দোকানগুলিতে ইপিএস মেশিন বসানো হয়েছে, 1800-র উপরে ন্যায্য মূল্যের যে দোকানগুলি রয়েছে। এবং লক্ষণীয় বিষয়, সেই ইপিএস মেশিন বসানোর ফলে 62,000-এরও উপর জাল রেশন কার্ড আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি। এই কার্ডগুলির সাথে যুক্ত ছিল 2,81,000 মানুষ, যাদের নামে প্রতিনিয়ত রেশন সামগ্রী সরবরাহকৃত হতো এবং এতে রাজ্য সরকারের প্রতি কেজিতে 1 টাকা করে, প্রতি কেজি চালে 1 টাকা করে আমরা সাবসিডি দিই। এতে রাজ্য সরকারের ক্ষতি হতো 10 লক্ষ টাকা এবং কেন্দ্রীয় সরকারের ক্ষতির পরিমাণ শুধু চালের ক্ষেত্রে 3.5 কোটি টাকা ক্ষতি হতো এবং কেরোসিন, লবণ, আটা ইত্যাদি অন্যান্য সামগ্রী মিলে 5 কোটি টাকার উপর আর্থিক লোকসান প্রতি মাসে হতো। এই যে 62,000 ভুয়া রেশন কার্ড ছিল, সেটা আমরা বন্ধ করতে পেরেছি। এটা সরকারের একটা বড় সফলতা বলে আমি মনে করি। আরও কিছু নিত্য প্রয়োজনীয় সামগ্রী তুলে দেওয়ার লক্ষ্যে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, জানুয়ারি 2019, এই মাসের জানুয়ারি মাস থেকে রেশন শপে 1 কেজি করে ডাল সরবরাহ করা। যদিও ডালটা আসতে দেরি হয়েছে, তো আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে ফেব্রুয়ারি মাসে জানুয়ারি মাসের ডালটা আমরা দেবো, মানে একজন ভোক্তা 2 কেজি করে ডাল পাবেন পার রেশন কার্ডে ফেব্রুয়ারি মাসে। সেটা আমরা একটা বড় সফলতা বলে মনে করি। মাত্র 40 টাকা কেজি ডাল, মানে বাজারে 80 টাকার নিচে ডাল নেই, তো সেক্ষেত্রে অর্ধেক মূল্যে ডাল সরবরাহ করা হবে। এছাড়াও সরিষার তেল, সয়াবিন, চিনি ইত্যাদি সরবরাহ করার জন্য আমরা কিছু পরিকল্পনা গ্রহণ করেছি। আমি আশা করি আগামী কিছুদিনের মধ্যেই সেগুলি বাস্তবায়িত হবে বলে আশা প্রকাশ করা যায়। Lukurokno teibo kwbang khe sep sap rwi mano, haini bai omono twi haste haphang kaham khe kaichomwi tongo hwnwi sakha chamung bedekni montri Manoj Kanti De. Phainai taisa talni ulni bisingono Lok Sabha chongmari wngnai. O chongmari o hasteni Congress dol Rahul Gandhi no hasteni kainwi Lok Sabha achukthano yakpai rwna naio. Haini bai sikla mothano teibo kutung khaina nangnai. Hai khe kebengnai dolno khiklai hasteni kainwi Lok Sabha achukthaino segwi nawi manai. Phasal Agartala Press Club o hasteni sikla Congress dolni adongrokno twi kaisa nangkukmani kuthumung panda luajijakha. Oro phai manjakha Pradesh Congress ni tangphang Birojit Singha, Sikla Motha Congress dolni in-charge Shruti Ranjan Lenka, Jubo Congress ni tangphang Sukanta Chakraborty, Pradesh Congress ni tangphang Harekrishna Bhowmik no khobwi tei kubunrok. Tripura hasteo Bidhan Sabha chongmari o Congress dolni borokrok Congress Bhavan o bukcha tongo, phiya twrwk twrwk khai haste haphangni juda juda samungo kebengnani uklogo usulya. Haini bai phainai Lok Sabha chongmarini samungo phwnangna hwnkhe Sikla Motha Congress dolno kaham khe kok yapharna nangnai. Aboni bagwi Pradesh Congress tangphang Birojit Singha siklarokno nangkukmani kok yapharkha. Jubo Congress ni kuthumung pandano twi Birojit Singha kokthumni bisingtwi sakha, Tripura hasteo Sikla Motha Congress dolrok tabukni simino nogo nogo thangwi Congress dolni borokrok bai kok sana bagwi sakha. Bo teibo sakha, haste haphang tabuk kaisa jwngjalo klaijak, kaisa bwkhak NRC tei kaisa bwkhak Citizenship Amendment Bill ni issue. Haini bai o sep sapno samungo phwnangwi chobao nongkhorna nangnai hwnwi sakha. বিভিন্ন বিষয় নিয়ে ডিসকাস চলছে এবং বিশেষ করে রাহুল গান্ধীজি, আমাদের কংগ্রেস সভাপতির বার্তা নিয়ে উনি এসছেন। সমস্ত যুব নেতা নেত্রীতে রাহুল গান্ধী বার্তা দিবেন এবং রাহুলজি বলেছেন কি কি করতে হবে ইত্যাদি, সাংগঠনিক হোক, পলিটিক্যালও। এই জন্য আজকের এই গুরুত্বপূর্ণ মিটিং এখানে করা হয়েছে, যাতে আমরা নিরিবিলি তারা মত বিনিময় করে ডিসকাস করতে পারে। এবং ত্রিপুরাতে এখন একটা পরিস্থিতি, পলিটিক্যাল পরিস্থিতি এখানে বিশ্লেষণ করা হবে। উনি আবার রাহুলজির কাছে দেবেন, কারণ এখানে একটা অগ্নিগর্ভ পরিস্থিতি এমনি বোঝা যাবে না। তো ইন্টারনাল অগ্নিগর্ভ পরিস্থিতি একদিকে হলো এনআরসি, এনআরসিতে কিছু লোক, একটা বিরাট অংশ ভয় পাচ্ছে। আরেকটা হলো citizen amendment bill, না, ওটা নিয়েও একটা বিরাট অংশ ক্ষোভ হয়েছে। উপরেই ক্ষোভ হচ্ছে, যদিও এখানে সরকারে বিজেপিতে আছে। এইসব প্রসঙ্গ নিয়ে এখানে ডিসকাস হবে এবং যুবকদের স্বার্থে কি ডিসিশন নেওয়া যায়, কি ডিমান্ড তোলা যায়, আমরা এখানে ডিসকাস করব। কারণ ইউথ কংগ্রেসের ডিসিশনটা কিন্তু খুব সঠিক ডিসিশন নিতে হয়। আমার মনে আছে, আমিও ইন্ডিয়ান ইউথ কংগ্রেসের ন্যাশনাল কাউন্সিলের মেম্বার। তখন রাজীব দি, উনি জেনারেল সেক্রেটারি, এই সেলফ, কি জানি, স্বনির্ভর প্রকল্প। এবং ইন্দিরাজির কাছে আমরা গেছিলাম মেমোরেন্ডাম নিয়ে। ইন্দিরাজি তৎক্ষণাৎ, প্রাইম মিনিস্টার ইন্দিরা গান্ধী তখন মঞ্জুর করছে এবং সারা ভারতবর্ষে ইউথ কংগ্রেসের দাবিতেই ওই বেকার লোন শুরু হয়েছিল, 25,000 টাকা করে দিত তখনকার আমলে। তখনকার 25,000 মানে এখন 5 লাখ। তো এইসব ব্যাপার নিয়ে আমাদের এখানে Shanti Bazar bwkhaksteni Durpabari Tiprasa amchaini lukurok twini biyalo kwlaimani tabukbo yogwi manyakho. Thangnai yaksi hapang borokno asa simi rwui thangkha. Borokni uansukmung tabukni BJP hapang borokni bagwi mungsaswk khainai hwnwi. Bidhan Sabha chongmarini swkang BJP hapang kok rwkha, BJP hapang phaikhe borokni a jwngjalrokno nornai hwnwi. Phiya nukjakha, Bidhan Sabha chongmario kwplai wngmani ulo BJP hapang bisa kanani naibo mungsa phano borokni bagwi kaham samung khayakho. Bohalak chuma kasa lamaya, angkhe bo lengo, jakku sawa, wng tongo. Kamaya, twi o ba wngwi, bono chwngno chesta khe di, waisa kok le jaga twi, jaga tma wng paio, chini le bohalak sa se, khua bosti a. Bo borono chwngno bora se, boro twi kuja, boro twi kokja wng tujao. Abo maimono, bo de khe maya. Ako maimono aro kaya. Mono chaya. Chaya wng tongha, nosto wng tongha. Abo din male ta di, tre kaham di chwngno. Boro supply tor kaham. Kaham di. Bebosta. Abo bebosta khe ya, chwngno ri di. Hingke kuno abo nosto wngma rok chi sna de sna phai. Sna, o sna bo hai chaya. Pala pala sna phai mano. Kharmi. Kharmo, kharbo, kharbo. Twi pho chao. Twi pho chao. Bwsano twino phwrwng se school kwrwi. Chwng o, chwng dima chiya rok le school o thang khe ma pha thokni nangnai, lekha phwrwng maya wngnai. Khe chini bwsa rok no bekhe unnoti khe mani, chwng bekhe lekha pora phwrwng mani. Abo rok dabi rok riha de nang? Kunu dabi pho riha maya chwng, school pho dabi pho riha maya chwng. Maha se, bono se twi khok noknai hinkhe chwng tere rok phainai, tere nongra wngnai, oro no malaria menai, doctor bo kwrwi, hospital bo kwrwi, hospital thang se 5-6 kilometer thoknai, bwsa kosto wngnai. Tei hospital tongjak te? Chwng khe Santi Bazar hospital thango. Tero sampha samphi rok? Sampha kwrwi rok. Kunu hospital. Para ni mung khe? Khe Sordurpa para. Oh, sub division khe mtwi nani? Santi Bazar. Nang roni de twi nung bosi bosi? Roni twi nung bosi bosi, twi nung sa phaio, chin, atwi song, atwi song mai se. Twi se kwrwi, chwng le jugini se, kander pocha bai se twi khogwi noknai. Hwnkhe bura burchuk le twi khok nungmaya, mma mpha le twi khok nungmaya. Asa kosto khe khesa phaimani giri, twi pho bebosta kwrwi, lama chaya, kuma chaya wng tongmo se bebosta kwrwi. Basa hala hakhung kanai kosto khe mchwng chi mma mpha le kai nungmaya. Sorkar no sama kunu bebosta kwrwi, CPM pho 25 bosor chalo ha, arpho bebosta kwrwi. Twi kai sorkar tano saha de? Sorkari tano saha, chwng application rwi rihak ma riha hwnkhe twi no taha borok kaham khe khedi hwnwi sama se. Twi block mayo? Santi Bazar. Santi Bazar, Bokapha block. Nang paramsa poribar tong? 18. Agartala Puro Porishodni kaibrwi ward o kwplai wngnai adongrokno pha sal Puro Nigomni conference nogo swmaini kokthai pori rwkha salka bwkhaksteni bwkhakste naimwthang Sandip N Mohanto. Swmai namani ulo Puro Nigomni Mayor Prafullajit Singha sakha tei tongnai kubun councillor rok bai kwthaui kaham khe samung tangnai hwnwi. Shri Ratan Chandra Das, having been elected as member. আমাদের সঙ্গে কাজ করবেন, আমরা একসঙ্গে কাজ করবো। নতুন নবনির্বাচিত যারা এসেছেন চারটা ওয়ার্ডে, আমরা একসঙ্গে কাজ করবো। 49 জন আছে, সবাই একসঙ্গে কাজ করবো। কতজনকে আজকে শপথ বাক্য পাঠ করালেন? চারজন। কে কে তারা? চারজন এসেছেন, তার নাম শুনছেন আমরা। কে শপথ বাক্য পাঠ করেন? DM, district magistrate করিয়েছে। এএমসি তাদের কিভাবে স্বাগত জানিয়েছে? স্বাগত আছি আমরা। ওনারা আমাদের কাউন্সিলর, নির্বাচিত কাউন্সিলর, আমরা একসঙ্গে কাজ করবো, তাদের স্বাগত জানাচ্ছি, একসঙ্গে কাজ করার জন্য। আমরা একসঙ্গে কাজ করবো। Agartala Puro Nigomni kaibrwichi sni councillor rokni bisingo tabuk kaibrwi councillor BJP dolni wngwi Puro Nigomo hapkha. Tabuk nukjaknai councillor rok amchaini lukurokni jwngjalno bwswk norwi man, abono tabuk naharwi tongo amchaini lukurok.